Dhammantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ဂူလောက စောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆို့၊ ဘုံမဆို့၊ အာဃာတဆို့နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ လေစောင့်နတ်၊ နေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပဇုံနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ဂုဏ်မန် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အို ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သဘတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေယျ များစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရေစေမည်ဖြစ်ပါ၍၊ အို လောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆို့ ဘုံမဆို့ အာဃာတဆို့နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ လေစောင့်နတ်၊ နေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ဂုဏ်မန် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သဘတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လတံ့ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Atthi sahasā nidayā avigatanti na hetuyā, na vā na ārammaṇena vā, na adhipatiyā vā na anantarena vā, na samanantarena vā, na aññamaññe pañca, na upanissarena vā, na purejātena vā, na pacchājātena vā, na āsevanena vā, na kammena vā, na vipākena vā, na āhārena vā, na indriyena vā, na jhānena vā, na maggena vā, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthidāni vā, no vihikatena vā. Atthi sahasā aññamañña nidayā avigatanti na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na upanissare tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte tīṇi, no natthidāni tīṇi, no vihikate tīṇi. Atthi sahasā aññamañña nidayā sampayuttā avigatanti na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na upanissare tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthidāni tīṇi, no vihikate tīṇi. Atthi sahasā nidayā vippayuttā atthi avigatanti na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissare tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, No natthi ñātī no vigatīti. Atthi sahasātāyiñca miñña nittayā vippayuttā atthi avigatadehnā hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanidhi ekaṃ na purejāti ekaṃ na pacchājāti ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na vipāke ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigatī ekaṃ. Atthi sahasāsā nittayā vipākā avigatadehnā hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanidhi ekaṃ na purejāti ekaṃ na pacchājāti ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigatī ekaṃ. Atthi sahasāsā aññamañña nittayā vipākā avigatadehnā hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanidhi ekaṃ na purejāti ekaṃ na pacchājāti ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigatī ekaṃ. Atthi sahasāsā aññamañña nittayā vipākā sampayuttā atthi avigatadehnā hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanidhi ekaṃ na purejāti ekaṃ na pacchājāti ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigatī ekaṃ. Atthi sahasāsā nittayā vipākā vippayuttā avigatadehnā hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanidhi ekaṃ na purejāti ekaṃ na pacchājāti ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigatī ekaṃ. Atthi sahasāsā aññamañña nittayā vipākā vippayuttā avigatadehnā hetuyā ekaṃ na ārammaṇe ekaṃ na adhipatiyā ekaṃ na anantare ekaṃ na samanantare ekaṃ na upanidhi ekaṃ na purejāti ekaṃ na pacchājāti ekaṃ na āsevane ekaṃ na kamme ekaṃ na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte ekaṃ no natthiyā ekaṃ no vigatī ekaṃ. Natthipaccayā na hetuyā tassa, vigatapaccayā na hetuyā tassa, avigatapaccayā na hetuyā therassa. Na hetupaccayā ārammaṇe nava adhipatiyā tassa, anantare tassa, samanantare tassa, sahajāte nava aññamaññe cīne nittaye therassa, upanidhiye nava purejāte cīne, pacchājāte cīne, āsevane cīne, kamme tassa, vipāke ekaṃ, āhāre tassa, indriye tassa, jhāne tassa, magge tassa, sampayutte cīne, vippayutte pañca, atthiyā therassa, natthiyā tassa, vigate tassa, avigate therassa. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā adhipatiyā tassa, anantare tassa, samanantare tassa, sahajāte nava aññamaññe cīne nittaye therassa, upanidhiye nava purejāte cīne, pacchājāte cīne, āsevane cīne, kamme tassa, vipāke ekaṃ, āhāre tassa, indriye tassa, jhāne tassa, Maggī tathā sampayutte tīṇi vippayutte pañca. Atthiyā teraddhā natthiyā dasa vigate dasa avigate teraddhā. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā anantare dasa samanantare dasa. Sahajāte nava aññamaññe tīṇi. Niṭṭhite teraddhā upanissare nava purejāte tīṇi. Pacchājāte tīṇi āsevane tīṇi kamme dasa. Vipāke ekaṃ āhāre dasa indriye dasa. Jhāne dasa magge dasa sampayutte tīṇi vippayutte pañca. Atthiyā teraddhā natthiyā dasa vigate dasa avigate teraddhā. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā na anantarapaccayā na samanantarapaccayā. Sahajāte nava aññamaññe tīṇi niṭṭhite teraddhā upanissare nava. Purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi kamme dasa. Vipāke ekaṃ āhāre dasa indriye dasa. Jhāne dasa magge dasa sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā teraddhā avigate teraddhā. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā na anantarapaccayā na samanantarapaccayā. Purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi kamme dve. Āhāre ekaṃ indriye ekaṃ vippayutte pañca. Atthiyā dasa avigate dasa. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na nissayapaccayā na upanissayapaccayā na purejātapaccayā. Pacchājāte tīṇi kamme dve āhāre ekaṃ indriye ekaṃ vippayutte tīṇi atthiyā pañca avigate pañca. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na upanissayapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā. Kamme dve āhāre ekaṃ indriye ekaṃ atthiyā ekaṃ avigate ekaṃ. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na kammapaccayā na vipākapaccayā na āhārapaccayā. Indriye ekaṃ atthiyā ekaṃ avigate ekaṃ. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na āhārapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā. Indriye ekaṃ atthiyā ekaṃ avigate ekaṃ. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na vipākapaccayā na indriyapaccayā. Āhāre ekaṃ indriye ekaṃ avigate ekaṃ. Na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā. Āhāre ekaṃ avigate ekaṃ atthiyā ekaṃ. Na ārammaṇapaccayā hetuyā dasa adhipatiyā dasa anantare dasa samanantare dasa sahajāte nava aññamaññe tīṇi niṭṭhite teraddhā upanissare nava. Purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane tīṇi kamme dasa vipāke ekaṃ āhāre dasa indriye dasa jhāne dasa magge dasa sampayutte tīṇi vippayutte pañca. Atthiyā teraddhā natthiyā dasa vigate dasa avigate teraddhā. Na ārammaṇapaccayā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na anantarapaccayā na samanantarapaccayā na sahajātapaccayā na aññamaññapaccayā. Niṭṭhite tīṇi upanissare nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi kamme dve āhāre ekaṃ indriye ekaṃ vippayutte pañca atthiyā dasa avigate dasa. Na adhipatipaccayā hetuyā dasa ārammaṇe nava. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā mātāpitu guru sattha dhammadesakā ca dāyakā. Ime te ca mahāguṇo ahaṃ vandāmi sabbadā. ဘုရားတပည့်တော်သည် အစ မထေရသံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် မပြစ်မှား မကျူးလွန်အပ်ကုန်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်ဖခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ငယ်စဉ်တောင်ကြီးကလေးဘဝမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် လိမ္မာစေရန် ကျိုးကြောင်းပြသ ဆုံးမပဲ့ပြင်ညွှန်ပြပေးတတ်သော ဆရာသခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဟောပြောပြသ ဆုံးမပေးတတ်သော ကျေးဇူးတော်ရှင် အရဟံတတစု မိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးနှင့်တကွ ဓမ္မကထိကဆရာရှင်မြတ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ်၊ ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ်၊ အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏အပေါ်၌ ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုတ်များ ပေးကမ်းထောက်ပံ့လှူဒါန်းခဲ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဤသို့ခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် မသိ၍ဖြစ်စေ၊ တွေဝေမိန်းမော၍ဖြစ်စေ၊ မလိမ္မာ၍ဖြစ်စေ၊ ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံသုံးပါးတို့တွင် တစ်ပါးပါးသောကံဖြင့် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့သည် အကယ်၍ရှိခဲ့ငြားအံ့၊ ဝါအကယ်၍ရှိခဲ့မည်ဆိုပါလျှင် ထိုခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေစွာဖြင့် တောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ အားလုံးသောနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ချစ်ခင်စေအပ်သော၊ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် အလွန်မတန်မှ မြတ်နိုးအပ်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့၏အမျိုးအနွယ်အမည်တို့ကို ထုတ်ဖော်၍ဟောကြားတော်မူရာဖြစ်သော အန္တရာယ်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်းစေနိုင်သော မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရေဆယ်ပါမယ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāya aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ āgañchuṃ, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, Idampi bhagavantānaṃ etaparamā yeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Sabbe devakāyā iddhimanto, jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Ete mahārājāno puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.